Mas xws li ntawm no kuv yuav los qhia txog zaj tshoob no mas nws yuav yog zaj uas ib zaj me luv luv thiab xwb yom. Nws kuj tsis ntev ntev thiab, nws luv luv xwb. Nws yog zaj tshoob uas qhib qhov rooj ne yom. Qhib qhov rooj ib yam li tias thaum koj mus ua tshoob no xav yom, koj mus ua tshoob es koj mus txog niam tais yawm txiv lawv kaw qhov rooj nti lawm na, lawv kaw qhov rooj nti lawv tsis qhib qhov rooj rau peb lawm no xav yom, tsis qhib qhov rooj rau koj lawm, ces koj yuav tau hais zaj tshoob no los mus kom lawv qhib qhov rooj na, kom niam tais yawm txiv nws qhib qhov rooj lossis ob tug tswj kab kav xwm ntawd nws ho los qhib qhov rooj tag es ho paub nrog lawv ua tshoob no xav yom. Mas zaj ntawm no mas neeg kuj hais tau coob coob los thiab tiam sis kuv hais raws li kuv niag tug na yom. Es leej twg ho nyiam los kuj ho coj mus kawm, ho tsis nyiam los ho tsis ua li cas na yom. Thov zam txim thiab, ntawm no nws ze ze hav dej na yom, ces dej nrov nrov thiab, nws kuj tsis tshua hnov zoo thiab los sawv daws ho zam lub txim thiab na. Es hais tau li cas los yuav li ntawd na. Peb los mloog ua ke na. Li ntawm no yom, ua ntej uas yuav hais no los kuj thov zam txim los ntawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tias ib tsoom niam tsoom txiv tag nrho sawv daws na yom. Hais tias ua ntej no kuv yuav los hais ces thov zam txim rau sawv daws na yom, txawm hais tau li cas los sawv daws ho thov zam lub txim thiab na yom. Ho tshuav qhov twg los sawv daws ho sau ntaub sau ntawv tuaj kuv mam li ho kho rau na yom. Ho sawv daws ho nyiam no los ho pab tiv tam thiab, ho tsis nyiam no los ho tshuav qhov twg los sawv daws ho sau ntaub sau ntawv tuaj kuv ho mam li phawj rau kom nws ho zoo tshaj no na yom, kom ho raug sawv daws lub siab na yom. Sawv daws tsis nyiam qhov twg los sawv daws ho sau ntaub sau ntawv tuaj kuv thiaj li yuav paub hmoov pauv los yog tias paub kho na yom. Kuv yuav tsis hais ntev ntev na yom, kuv yuav hais me me ais xwb. Zaj tshoob no nws yeej luv luv thiab xwb yom, zaj tshoob no ces nws yeej luv luv thiab xwb, nws kuj tsis ntev thiab, nws luv luv thiab xwb ces kuv yuav hais luv luv xwb na. Kuv yuav hais luv luv hais qhov nyob nyob rau peb xwb yom, koj tus mloog los koj thiaj yuav nkag siab na yom. Yog kuv yuav muab hais ntev ntev ces thaum koj mloog ces koj mloog tau cov uas nws yeej paub lawm yom, cov nws yeej paub lawm ces nws yuav mloog tau qhov tseem ceeb xwb, tiam sis cov uas nws tsis tau paub yom, nws tseem tuaj mloog tshiab tshiab ces nws yuav tsis paub na yom. Koj mloog koj yuav tsis nkag siab tias ua li cas thaum mloog lawm nqi no xwb mus ib pliag zog ces nws xav tias cas yuav ntev ua luaj li, yuav ntev ua luaj li tsis nco qab qhov tom hauv paus xyov tes nws zoo li cas tiag lawm. Ces kuv yuav hais luv luv xwb, ces yog koj mloog tau lawm ces nws luv xwb ces koj cia li, yog koj xav kawm ces koj thiaj yuav kawm yooj yim na. Koj xav kawm ces koj thiaj yuav kawm yooj yim, koj mloog ob peb lwm los yog tias mloog li ntawd xwb ces koj yeej nkag siab lawm na yom. Nws luv luv xwb ces koj yeej nkag siab thiab, kuv hais nyob nyob xwb yom, kuv hais nyob nyob xwb ces koj yeej nkag siab tias nws yog mus li no li no xwb na yom. Li ntawd hais tias ho nyiam kawm los sis ho nyiam kuv los hais zaj tshoob rau peb mloog thiab no yom, ces ho mus pab nias tiv tam los yog tias subscribe rau kuv tshooj YouTube thiab yom, es thaum kuv tso suab raj los yog tias suab qeej los yog tias suab zaj tshoob tuaj na yom, los koj thiaj li yuav tau pom thiab koj thiaj li yuav tau nrog los kawm los yog los nrog mloog ua ke na. Hais zoo li kuv, zoo li kuv, zoo li las yog wb, qais li qhov lawm wb niag nkaus kaug chib si yeej tuaj txog li ntua. Kuv niam kuv txiv Hmoob tus tom no, nws lub qhov tau hlias lawv 90 tus ntsiab xyoob no, las yog wb tej laus qhib tsis poob ne os. Wb tsuas yog txheeb haum Vam Kuv Xaub Vam lawm ne nkawd os. Tshwm kab kuv txiv txias cov los mus nrog qhib li qhib poob qhov kuv niam kuv txiv nws os. Lub qhov rooj tag xyuas yam lub tuam tiv tos ces las yog wb li tsuas yuav tuaj nrog lawm kuv niam kuv txiv Hmoob tus tom no nws pw txom mus kab ko zoo li cas ntshe os. Las yog wb qais li qhov lawm wb niam nkaus kauj, tuam txhob li ntsuab lawm. Kuv niam kuv txiv Hmoob thaum tom no, lub qhov rooj tais liam lawm tsuas tsaus yim tub los mus ntsiab to. Wb tej laus los qhib tsis nyob mog, wb tsuas yog xeeb Vam Kuj Xaub Vam Tso lawm, neb nkawd tshwm kab kuv txiv txias cov li tej laus los qhib li qhib poob. Kuv niam kuv txiv neeg lub qhov rooj tag li tsuas yam lug tuam lawm, li tsuas yam lug tuam lawm tib roob no. Los yog wb li tsuas yuav tuam nrog lawm, kuv niam kuv txiv Hmoob thaum tom no, nws pw lawm txom mus kab tshoob no, nkawd tshwm kab kuv txiv los mus phiaj cov phooj ywg los mus, nkawd kwv sib luag. Nws luv luv xwb na yom, nws me me ais luv luv xwb. Vim rau qhov tias yog peb yuav muab hais ntev ntev los nws yeej yog los mus xaus rau tib qho thiab xwb yom. Ces tam sim no peb yuav muab txiav los hais qhov me luv luv xwb yom. Peb hais luv luv xwb, nej cov ho tuaj kawm los thiaj li ho kawm yooj yim na. Nws luv luv xwb na. Kuv yuav los qhia cov luv luv xwb na, kuv tsis qhia ntev ntev na yom, kuv yuav tsis hais ntev ntev. Txawm tias peb yuav hais ntev ntev los peb tsuas yog muab lug ntev ntev rov qab los xaus xwb, nws tsis muaj qhov tseem ceeb dab tsi na yom. Ces peb tsuas yog hais qhov luv luv xwb ib yam li uas Yaj hais tias yog peb mus ua tshoob kev deb no xwb yom, ces yog peb muab hais ntev ntev ces nws, peb mus txog twb lig lig lawm na yom, ces peb tseem hais ntev ntev thiab ces nws, peb hais ntev ntev thiab ces nws laug lub sij hawm rau peb na yom, ces peb yuav tsum hais luv luv ua li hais tias hais tsuag tsuag xwb na yom, hais tsuag tsuag rau qhov luv luv xwb ces kom peb tau mus hauv tsev xwb na. Kom peb tau mus hauv tsev xwb. Peb hais kiag zaj zaj tshoob no tag nrho xwb na yom, peb mus txog lawm rooj lawm ces peb hais kiag zaj zaj tshoob no tag nrho na yom. Ces ob tug tshwm kab los yog ob tus kav xwm na yom, tus kav xwm nws yuav los qhib kiag lub qhov rooj rau peb lawm na. Thaum nws los qhib lub qhov rooj rau peb lawm ces muaj li cas los peb mam li ho ua mus na yom. Tej lub teb chaws ib sab ntuj ib tsav ntuj ib rooj teb tsav ci yom, tej lub teb chaws los tias tej lub xeev ces lawv kuj tsis koj rooj lawm thiab na, lawv kuj coj yooj yooj yim xwb. Lawv cia li uas koj mus txog xwb ces lawv cia li qhib qhov rooj lawm xwb na yom, lawv cia li qhib qhov rooj kiag ces lawv rau dej rau cawv tos los xwb na. Lawv yog tias lawv rau dej rau cawv tos los xwb ces koj tsis tau hais zaj no lawm na. Koj tsis tau hais zaj no lawm, koj yuav mus hais zaj uas zaj sab tshuaj lawm xwb na yom. Yog tias lawv, koj mus txog ntua ces lawv qhib qhov rooj lawm no ces lawv rau rooj rau cawv tos na. Ces kuv kuj tsis paub hais tias nej sab ntuj los yog tias ib sab ntuj ib tsav txuj seb lawv coj li cas, tiam sis nyob rau peb sab no ces yog hais tias lawv tsis koj qhov rooj es lawv qhib qhov rooj lawm no ces lawv yuav rau cawv na yom, lawv rau cawv ces lawv cev kiag los rau koj tus txiv tuam meej koob los yog lwm meej koob tag nrho rau cov nkauj nyab nraug vauv sawv daws. Ces nws yuav yog saj tshuaj na yom, yog tias lawv hais qhov saj tshuaj no ces koj yuav tau hais ib zaj saj tshuaj thiab na. Tab sis zaj no ces lwm lub sij hawm los yog hais tias kuv mam li los qhia dua rau peb na, sawv daws xob. Ces kuv kuj muab tso li no rau peb sawv daws es leej twg ho nyiam kawm los kuj coj mus kawm, leej twg ho tsis nyiam kawm los tsis ua cas na. Xws li leej twg ho nyiam hais tias yuav kawm zaj tshoob no kuj tias nyiam kuv los hais zaj tshoob lossis los qhia zaj tshoob rau peb sawv daws thiab no na yom, ces thov txhob hnov qab nias like los yog subscribe rau kuv thiab yom. Thaum kuv los qhia zaj tshoob lossis los qhia hais zaj tshoob no sav yom, ces nej thiaj li yuav tau pom na, nej thiaj li yuav tau pom txhua txhua daim kuv tso tuaj na.